13 ҫул каялла Ҫурҫӗр Кавказра ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне Леонид Константинов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Раҫҫей Геройӗн ятне Йӗпреҫ ҫыннисем ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫар летчикне халалласа Ҫӑкалӑх ялӗнче волейбол турнирӗ ирттереҫҫӗ. 2001 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Леонид Константинов подполковник экипажӗ Патшалӑх Думин депутачӗсене Владикавказа леҫнӗ. Вӗҫев вӑхӑтӗнче вертолета пеме пуҫланӑ. Йывӑр сурансем илнӗ подполковник вертолета вут-ҫулӑм танатӗнчен илсе тухса хӑрушсӑр вырӑна лартма пултарнӑ. Анчах хӑй госпиталя илсе кайнӑ чухне ҫул ҫинче вилсе кайнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗпе Леонид Константинова Раҫҫей Геройӗн ятне панӑ. Ентешӗсем унӑн ятне манмаҫҫӗ. Чӑваш Енре кашни ҫулах Леонид Константинова асӑнса волейбол турнирне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та Шупашкартан, Патӑрьелӗнчен, Вӑрнартан, Йӗпреҫрен тата ытти ҫӗртен ҫамрӑк спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ялти ҫынсем ҫак куна кӗтсе тӑраҫҫӗ. Пурте хапӑл туса пире те йышӑнаҫҫӗ, хӑйсем те. Волейбол турнирӗн те халь пирӗн почти вӑл праздник кунӗ пекех пулса тӑрать. Ҫавӑнпа манӑн питӗ сӗнес килет, чтобы ҫак турнир малаллах малалла тӑсӑлтӑр. Ҫамрӑксемшӗн, шкул ачисемшӗн паттӑр тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене куҫса ҫӳрекен кубокпа чысларӗҫ. Ӑна Йӗпреҫ районӗн «Патвар» команди илме пултарчӗ.